All right, welcome back. Na still the Good Morning Naija show. And yes, I still dey here. We still dey bring una the best of entertainment, the things wey dey shele for Naija as e be. We don run through our top story segment wey una call in, una contribute, una talk am as e be. And yes, we just finish our newspaper segment with Ezugo Chukwudi, and he don look on top the newspaper, give us better analysis on the things wey dey shele for there also. So as e be so, we dey move straight to the better conversation wey I talk say we get this morning. We dey speak to one better journalist and PR consultant. Him name na Victor Ayara. And the reason why we dey talk to am this morning na because say the census matter wey everybody dey talk about, the money wey they put together to say, okay, they wan run the census. People don dey look am, dey raise eyebrows. They say, okay, oh, this time, this census, we need am. You sure say na wetin we suppose do? The money wey they don put ground as budget na 9 billion naira. Na im they wan use take do this census level. So we say make we talk to Oga Victor this morning. Oga Victor, you dey there? I dey here. Thank you very much. All right. All right. Oga Victor, how you dey this morning? I dey, body dey. Say I get to wake up because of say my time like minutes past 2 a.m. Okay. So na 7 o'clock I don wake up. See if I can follow una talk this matter. All right. All right. E good. E good say you decide to join us on top this level. So, Oga Victor, the story today na about census. Na wetin carry the matter come. Na about census. And people don dey talk am say, ah, this census matter, why e be say we go be country wey we no even know how many people dey inside? We no even know how many things dey happen. We dey always dey give estimate, estimate, estimate. Nigeria is over, the people are over, the enterprises or the businesses are over. We no dey usually know definite numbers. So now the matter come be say, okay, oh, the government don talk say they wan drop some kind money as budget for this census. So you wey don dey understand this level, we go like to make people even know wetin e be. For the local man wey dey out there, if he start am from wetin census be and why this kind money they don put am down, say they wan take run this thing. Thank you very much. So make I start with census na government dey do every 10 years. They go count dey for inside country. Okay. And only Nigeria own, they don since something they don dey. So do am, why e good make, if you no know how many in the country, you know, planning na, e be like person wey you don't know how many children. As they go market, gone, don't know how many. If you want buy clothes for them, you don't know how many they be, so you don't know how many clothes pay for buy. Buy, yes. So the planning na im dey very important. Then number two thing wey the thing dey important be say all of the money wey they dey share for local government dem, wey they dey share for the state dem, they dey share those money, bin dey share am according to how many they live for inside the place. Okay. Because like Lagos State, Lagos get plenty people pass states, say Abia State or say my Akwa Ibom State. So they, that time they dey do what they call allocation, wey just mean to share to all those governments dem. But what wahala after independence in the 1960s, I would say 1962 census. So the some part of Nigeria come dey put number wey dey, that number get leg. Just because They wan collect extra. Exactly. The thing come cause confusion. So since that time up to today, people still, as the introduction, you talk as say people still dey talk say they are about approximately. We no really know how many people dey inside Nigeria. And this thing, make we no put eye for the money, say 9 billion. Because that 9 billion, that 10 billion sef, na money wey they want, wetin they call area and demarcation. Wey go take mark area wey they go count. So no be the census na be that one. Okay. But so money wey the census for country wey big like, e go big pass them. But why e dey very, very, be say, look at this thing now, where people, You know, people dey sick, people die. We need to know how many be. We need to know how many people be, like, for this America, yes, people dey wey be say, people wey dey say dem be permanent residents. Yeah. Dey wey become dem people wey come with student to come school for there. Because na dem come. So those ones, dem still dey. Then e still dey people wey dem call dem illegal residents. People wey no get the paper to stay there. Exactly. Wey no get paper. People wey come here, dem wan come do one thing, one thing, na dem come stay here, dem go back. So those ones, even though their name no dey inside national identity data management, dem no get social security. Wey be say na the number wey every na permanent resident dey get. Wey dey how many people dey for any place at any time. So those people, guess what happens? Dem still dey use the infrastructure for that area, even if they are not there legally. So na im make for census, dem dey count everybody. So that make dem fit plan, make city fit plan. Yeah. Because if you wan provide things for 200, out of that 200, you come see say some people still dey wey you no count because of dem no be, you fit get like 400 and additional 200. So you no make those ones. So na im make the, but my own be say, make dem no just do census. Make dem take am, even the better thing wey dem suppose to do, na make dem make sure say that national identity number, make dem create Nigeria. Because this palliative wey dem talk say dem give palliative, today I no wan talk say government no do well o. I no be one of those people wey talk say our government no good, our country no good. But I don talk to over 30 people. Nobody talk say dem don get anything palliative. Okay. Because if we no know how many we be, no get number to take know say, okay, person na here im dey, na here im dey. How you wan take even say something happen now, government say make dem give everybody. Who you wan give? How you wan take get that data? How you wan take reach them? How you wan know say the person dey there? Very, very important. Thank you, sir. All right, sir. One other conversation dey wey people dey always dey talk. So, okay, as e be so, we know say the numbers dey increase every year, and you talk say na every 10 years na im dem dey do this census matter. People come talk say, okay, why e be say na 10? Why we dey wait for 10 years to do am? Why we no fit do am every probably 2 2 years or 5 5 years or thereabout? Why e be say na 10 years? We say, okay, oh, in the space of 10 years, we go come say we wan count how many people dey the area. Why e fit say this kind thing dey happen? Because people dey ask this question. Dem dey ask. Okay. I want to believe that the question, I know I no dey talk for National Population Commission now. Me dey talk as myself, Oyara, based on information wey me know. The cost implication Okay. of census no be beer, no be beans. No be small thing, okay. If dem do am every year, like you say, Nigeria people, Nigeria government, dem go spend the money too much. Okay. And also, you see, 10 years actually gives you enough time to plan for the next one. Okay. Children wey dem never born, when you do the last census, dem don born. Dem don dey go school. You capture them. So as the population dey increase, na so you dey count the people dey go. No be something wey dem fit do every year because of the cost and the logistics wey dey involved. The cost and the logistics e no cheap at all. So I want to believe that that is the reason. But even for America here, na so dem dey do am. Na 10 years, every 10 years. Every 10 years, na e dey happen for there. Okay, so still speaking about knowing the amount of people wey dey your area, wey dey stay your country or your state, people dey say, okay, oh, when person born pikin, dem dey give am birth certificate. When person die, dem dey drop death certificate for the family, abi? So when dem say dem no fit use the amount of birth certificates wey dem allocate for a period of time to take dey monitor the amount of people wey dey certain area or wey dey live for certain side, and with the death certificates wey dem dey issue, They no fit use am monitor the amount of people wey don die or wey don comot for certain area at certain time. You feel say this one sef na way wey they fit go about am? Wey people dey ask. Okay, so that matter, if we wan follow that matter, we no comot for here today. But that matter e big. That matter big well well. Nigeria, as Nigeria dey so, e still get some people wey be say they no be Nigerians. Okay. And they dey come inside Nigeria. Nigeria get land borders with many countries. Yes. And even before Boko Haram come, people dey waka. E get some part of Nigeria wey people dey enter this country. From one country enter. You understand me? Yes. So now we don come get some kind challenges onto these Boko Haram things. They don concentrate resources for that north axis to really show that Chad area to make sure say those kind of things no dey happen. But truth be told, how many people wey you dey see every day wey truly Nigerians? So it still goes back to wetin I talk before, where I talk say we never get data. Data, people, how many people wey dey die wey be say they no dey get death certificate? Yes, that one sef dey. People dey die sef wey they no know wetin kill am. They just say, "Yeah, he just die." The next thing, the family go dey run around to gather money to go bury am. There's no, we no dey even know the cause of death. So, but for here, person die, true, true, they go know wetin kill am. Understand me? So, as that person dey die, the information, you know, they dey update the system. And even for here sef, I fit tell you say for here sef too, e get some people, because if you dey follow the election wey wan happen, so wey dey happen, yes, wey dey come up. They say, okay, make dem no come dey send mail-in ballot to person wey don die. So e no dey happen for here, but the way wey e take dey happen for here, so e dey happen for Nigeria. So we still have a long way to go. We have made progress, but I don't know right now because me never dey inside the country for a while now. I no know wetin government position be on how to have an accurate, up-to-date national identity database. Wey e take for know an updated record of people wey dey Nigeria, wey be Nigerians, people wey be say dem waka come, dem don overstay. I no even know when somebody say he be permanent resident. I don't know if we have permanent residents in Nigeria, to be honest, because I know some people, that time when me dey stay for Lagos, I know some people wey dey come, if you ask them, they say, "Ah, my country na so, so and so." Yes. But why dem sef don become Nigerians? We no know as they take Nigerians because we no get the system wey go take tell them say na so you suppose be, na so you suppose be. So nobody. But that is why I say it is not just counting people. Counting people to what end? What do you do with that information? How you want to ensure say that information dey accurate? How you want to tell people, make them for know say, okay, we need to work with government to have a data that can be used for planning purposes. So that na the very, very important thing. And we wey we dey inside the media, we get responsibility to make sure say our people, dem sabi wetin census be. Yes. They know why census need to happen. Yes. And they need to make sure say they count them. So that make the government of the state, the local government, the ward, everybody make dem fit plan properly. Na so developed countries dey do am. Okay. All right, Oga Victor, this conversation makes sense. We thank you very much say you join us on top this talk, because people come dey wonder say, shey we need census, we need census. But e good as you don explain say the reason why we need am and the reason why people need to dey counted na to talk say if they wan organize things or if government wan put things together, they go know and e go reach everybody hand. Thank you very much for this conversation, Mr. Victor Ayara. And I will make sure say if anything come up again, we will definitely follow you talk on top other levels. Thank you very much for your time this morning. Thank you very much. You guys are doing a good job. Thank you very much. Thank you. Have a great day. All right, we just finished our conversation with Victor Ayara, a journalist and PR consultant, and we dey talk about the census and the money wey dem talk say dem wan use take run am, because dem know say dem do am every 10 years for the country. To know the people wey dey, how many people dey the area, so that if government wan make policies, dem wan share allocations, dem wan build things, dem wan do infrastructure, dem go know how many people dem dey cater for. And that conversation dey very, very needed. So abeg, when dem wan count you, agree, stand where, dey there, make dem count, because na for the good of the society na im this thing dey be.